Demat deoc'h, Aotrou Monroe. Demat. Amañ on evit ho kelaouiñ, n'on ket laouen tamm ebet, Murray. Lavaret din. Spontus-kenañ eo. Marteze ho peus klevet e oa mignoned bras an roueed pa oan bihan. Koulskoude eo bet laeret tarzhig ar roue ganto hini. Ha neuze, n'eo ket pouezus tamm ebet. Na lavarit ket din eo abeg ar brezel-mañ. Ket pouezus ? Selaouit ar pezh a lavar ar roue. Lezit-me ho ped, soudard. Jeneral Monroe, gouzout a ran ez oc'h pouezus-tre e lez ar roue. Setu perak e c'houlennan deoc'h da c'houlenn dezhañ an arzhig en doa laeret din pa oan babiged. Prizius-kenañ eo Loeiz. Loeiz ar pemzekvet Versailhez. Ha Fort Edward. Un diell gwirion eo, bez' ez eus siell ar roue Bro-C'hall warnañ. Un tresadenn a zo bet graet evit diskouez anezhañ. Traoù all ho peus da lâret ? N'eo ket peogwir emañ an arzhig-mañ e-touez teñzorioù pouezusañ o bro e rankfe chom e Londrez, da Loeiz 15 eo. Petra 'peus c'hoant neuze ? Goulenn a ran diganeoc'h distreiñ da Vuckingham Palace da gomz gant ho roue evit adtapout an arzhig prizius-spontus-mañ. E mod all. Tarzh a rafe ur brezel spontus. C'hoant 'mefe komz gant Valeta Nanted.